Welcome to Uphikelela podcast engqindilili. Igama lami nguLuvuyo, isurname nguNciki, ichomi zami zithi Vova xa zindibiza. Namhlanje siniphethele enye episode exciting, inspiring, and I think we're going to learn a lot. Siphethe apha Mr. Peter Mzuyanda Zingela. Yazi xa ndibiza uMzuyanda, noma ndingabhuda ndithi Mziyanda. Ukuyifumana loo nto Rodman? Ndiyayifumana. Le nto ndimisa ingqondo xa ndizawubiza uMzuyanda because siyathanda ulibhutisa laa gama. Abantu abaninzi bayabhudisa. Ulibhutisa? Because kaloku esikolweni ndazi mna xa kudibana two vowels kulahla le yokuqala. Ndafundiswa loo nto nasekhaya. Okay. So elaa gama umzi uyanda. So alahlu ayi ibe ngumzuyanda. Okay. So understand umziyanda. All right. Okay. Welcome to the podcast, Vuto, right? Right, and ndiyavuya uba lapha enkosi ngoni-invite. Yo, ndi-excited andisenxama ndinxamele sigqibe ngokusingekaqali because ndiyayazi uba sizawufumana information enzi kakhulu. So namhlanje ke uthanda lakaPeter ngaphezulu lekaNzika because noma namangam lokhu kuthetha gqithi nabelungu kaloku abelungu bona bamninzi phaa kuPeter. Peter Zingela Undibiza uPeter but ke lately ngumzuyanda. Oh, lately i-first name yami ngumzuyanda. Umzuyanda. Oh, yabona ke xa usebudaleni ke kukhona izinto othi hayi ke umuntu makabize igama lami. Kwenzeka loo nto. Kwenzeka loo nto ngoku. Nalapha egolfini yayinguPeter until on 90. Okay, watshintsha. Ngumzuyanda ke. Because that's my first name. So namhlanje bahlali sabe sithetha negolfer yalapha eBay. But namhlanje ndifuna sithathe kwi-journey yakhe because igolf yilena thina xa siyibona phaa ko-Tiger Woods, siyibone phaa ebelungwini, siyibone phaa kwabantu banemali. Sele uthetha nabani na xa umention into yegolf umuntu uvela athi hayi iduru la way. Hayi iduru sport. So namhlanje I want us to celebrate you because there's so much oyenzileyo. Singalindi kude kubekho umncwabo wakho, you know? Sikucelebrate ngokuphila, and then but at the same time we want wena to inspire abantu. There could be a young golfer. There could be into so uza kushare yakho ijeni into yoba ngabana uhambe njani wathini. Uzalelwe phi Rodman? Woma. Ngwasewoma. Ngwasewoma, nzalwa nasewoma. Okay. Arongo ke phe woma ke. Hey woma. Yo. Basakhohlakala. Emazembeni. Hey, kusemazembeni nyana. But ke siyayithanda iwoma. Siqoqa kula woma. We do so much woma. You know, we love abantu bethu nechomi zethu ezininzi ziphayana. Yayibona ke it makes sense ke ngoku. Ube ngwasewoma negolf. Ikhona esinye isport esidlalwayo woma ngaphandle kwegolf. Hey, abantu basewoma bayayithanda igolf. I think ngoku zininzi ngoku. But ekukhuleni kwami ibi-rugby negolf. Oh, rugby negolf. Bikhona isoccer but it wasn't as big as ezimbini. Ezimbini. Yeah. Yinto le yenza abantu basewoma bayithanda igolf is was it because ingqungwe ezi-golf course ibiyintoni? Ndingatsho uba because i-golf course ibikufuphi. Ibikhona ekufuphi le ebidlala abamhlophe babe abakuthi bezakhele nabo i-golf course kwalapha elokishini. Oh, okay. Yeah. Nangona ke standard ke sasingekho sihle. Yeah, but yayikhona napha i-golf course babesithi intoni Womabantu Golf Club. Tyhini. Yabona ke Rodman xa uzathela ngoBantu nentoni uzabalahla ama-2K. Umuntu angamention noBantu. Uyayazi ikhona apartheid somewhere somehow. Ungophi umnyaka Rodman? Uzalwa nini? Sizofaka ne-contest yoba hey kwakudala mos ngoku uhamba nalento. Ndingoka-October 64. Yo. Hey unshenge 2 years yonke. Awubonakali. You all right? And then uzalwa kulo woma. So now you turned 60 this year, right? Last year. Yes. So 2025 ngoku. So una 61 this year. Yo, haya ukhomncinci. Next week.
Next week. Yes. Next week birthday. Bandikhumbulile hayi kufuneka sifumane nje islice cake. Andiyazi nje mandizama uslimisha nje ba andizifuni ngoku Uzawungena. into ezineswekile nento I'm trying so hard. Iteam yami yandiphikisa bandizaba no 6 pack. Oh, Hayi bathe kudala ndithetha dala ndigrogisa ngo lose weight. Ekudala ndigrogisa bayenza lose weight. No, iwoma ke njengoba uzalelwe pha it means noba ufunde kwizikolo zapha okanye yenze njani into yakho yesikolo. ndifunde eWoma. Okay. But kaloku ufunda kwethu eWoma yayingekho i-high school. So once funeka uye high school funeka uwele isiporo. Bukusubekiwa phi? Phesheya koomazwide zakhele ntoni. Intshi into ye-high school pha ngoku. Ngelam xesha mna ndandifunda yayingekho i-high school eWoma. Alright. So primary yakho ayibethe woma. Yes. No, but andifuni simke kakhulu because ndiyayibona nje la background yefamily yakho. Abazali babe yayingubani nabani if basekhona, if abekho yayingubani nabani utata nomama. Abazali abasekho. Alright. Utata yayingumlungwana wakwazingela, uMkabane. Okay. And then umama nguWeziwe. Alright. Umuntu wasewamazi ke ngoSantyizi. Obesaziwa pha. WakwaBhomela. Oh. Yayila family ithanda incwadi. Okay. Eyakhe ifamily. Okay. KwaBhomela? Hey ndine family member kwaBhomela bona nje. Ewe. Khona umama otshadile kwaBhomela. Okay. I think we lecture NMU bahlale Lovemore Heights. Related kutata. Oh. I think utshadile kwaBhomela. Okay. So related. Yes. So we lecture at NMU. Ingathi Okay. Xa siyifamily. Wam uphana. Is it? NMU. Oh, okay. Xa siyifamily asibuzani ba umuntu uphangela. Kaloku. Xa uyavuya nje ba hayi dabawo, Dabsi, ntoni. Xa ube nofifi nje ba uDabsi ingathi khona yenzayo NMU. Yes. But I know kodwa ke utshadile kwaBhomela. That much I know. Okay. Yes. Okay, inansika ke ngoku i-siblings bunazo i-siblings Nazo abantu. siblings sekhona. Oh, sekhona. Ziyi-5. Yo. Actually ziyi-6. Because omnye ke lento yotata ke. Utata benomnye but ke ziyi-6 ke zona. Alright. Oh. Yeah, babini abangekhoyo apha. Omkhulu nguGary ulapha eWoma. Okay. Bengulo mfana ke ngokumbuyiseli. Alright. Ibe ndim ke. Okay. And then bengoosister ke ababini uNtombekhaya noZukiswa. Okay. And then ibe ngumzwanele noPhumeso. Oh, okay. Basekhona ke ababini baseGauteng wongomnye ulapha. Nenze njani le family niphile this long na? Hayi andazi nam. Andazi nam. Hey nigcinene kodwa. No sigcinene kakhulu. No ndiyavuya man kakhulu. Nanso into ke ngiyenzeka bethile primary eKasi busiya kwephi high school icela seKasi. High school ndiyezandathu. Kwenzeka ntoni umuva? Ndisuka apha ndaye eLoyiso. Alright. So eLoyiso ke ndafunda u7 ngoko ke. Okay. No8. Okay. Ndasuka eLoyiso ndaye eMasibambane. Ndiyayibona Ndamka phaa phakathi sis. enyaka yini noba ndamka ngoMarch. Okay. Masibambane ke for lo 9 months kwaphela yayiphela ku8 most ndandisenza u8 khona. Sure. Ndaye Masibambane lo 8-9 months and then ndayogqibezela eThembelihle ke. Oh, Timothy Tech and then. Yes. Okay. Grootman yaseTech. Yes. Grootman yaseTech. Matriculate into yaseTech ya. Okay. Masitsho. Yes. Ibhag yegolf ikubamba phi? Kwenzeka ntoni ngophulo mnyaka? Kubani lona uthi usesesikolweni okanye nizihlelele athi kuwe, "Hey man, nansi lento." Is it from kutata? Is it from kumalume? Is it from ekuhlaleni? Udibana phi negolf? Ndizawuthi from ekuhlaleni or from kumalume. Utata uyidlalile igolf Okay. pha eWoma. All right. Kodwa ke uqala kwam beseyekile yena. Oh. Ingumalume yena mntu udlalayo. Okay. Naye ke bengengumuntu ndidlala kakhulu naye. Okay. Abantu bebekho bakhona abafana ababini ndandidlala nabo pha. Every day uphuma esikolweni uye ebaleni
sadlala ebaleni across ibali kakhulu Okay. because ngoko ke mos i-golf course inde. Yes. Ndiqale igolf noba ndina-9. Yo bendifuna uva nalo bhat ba unangaphi. So ke i-golf course inde ndibetha apha ebaleni, sibetha ebaleni across ibali naba bafana. Oh, okay. Yes, and ke saphumela kule golf course ibiphaya. Ewoma Bantu. Ewoma. Yes. So iWoma Bantu yilena i-opposite flats behind iWoma Links. No. Ibingephi? That's a real golf course leya. Oh, iWoma ndiyabona le- Country leya. Oh, iWoma Country leya. Yes, Okay. iWoma Bantu kwakhiwa izindlu ngoku. Yo, Yes, bahlali. so yayikho so wawuyidlala usuke pha uqabela isiporo uphinde uwela isiporo. So kwabakho izindlu ke khona. Yebo ifani lento ithethayo into ba eWoma i-golf course eyenziwe kwakhiwa izindlu. Nathi mina musimkhulula kwazakhele. Phayana pha behind undokwenza kwakho i-golf kukhiwe napha. Yes. Oh, igama linothi. Northwood. Kaloku ndisuke ngapha ndayohlala ngapha ndadlala eNorthwood. Ndayimember pha iNorthwood. To think ba ndandikhe ndasayinwa ndangena ndakuyimember yalo club Northwood kodwa andazi noba iNorthwood. Hayibo. Athiwa kubo athi kumama ubungumuntu omnyama abelungu balungiselele so ikhona iNorthwood ngokuyasebenzisana nePE so bungeni lapha membership ya Ungene ngoku seyisebenzisana nePE. yes that's why Northwood. ndingayazi Yeah. but ke ngoku But iNorthwood. ndikhula kwazakhele mna ne Yes. ndikhule kwazakhele sisuke nobathana siye phaa ngakwandokwenza so kukhona ichibi phana siqubhe phaa senze isigagamfu phaa then ke kube khona indawo yegolf phaa basiphayana bazawubetha bathatha igolf if sibacholele basiphi imali so ikhona lo bhat so igolf nam ndayibona njengelaa xesha ndimncinci nge-80s but ngoku phuthiphuthu hey kukho i-RDP houses phaa ngoku so nangaphi oma same thing Kwenzeka loo nto. hey Now apha ke ekukhuleni ke ngoku i-golf course entshamusi entle yile ingaba kwethafu. Yile idlala abelungu. oh bakudlala belungu phaa Yes, kakhulu. Okay. As a result, igama layo njengoba iWoma Country bawuya eWoma elokishini uzaliva ngublackout. Kuthiwa ngublackout. So ke it was blacks out. abahlali kuthi So so kuthiwa kubhaliwe kuka pha blacks kuthiwa- out so kuthiwa kuthiwa kuka ku-black blackout. kwa-black out So phaya ke ngoku kula golf course since ke besingavumelekanga. Besidlala ke kodwa especially ehlotyeni. nenza njani ke ngoku Ngo-5 siphaya. Kusavaliwe clubhouse. okay 5 a.m okanye 5 late 5 a.m. kaloku. hey Singene ebaleni ke mos kusavaliwe savaliwe kangeni mntu sidlale ke lo holes 8 asika 9 kaloku because on the kwi-9th hole sawuya ngo-7 sekuvuliwe. Sekuvuliwe. Yiyo esondele clubhouse. okay And yayingabikiyelwanga so and ingamahlathi phaa kwezaa zindlu. eh Phumele phasi ugoduka ke. Phinda siyabuya ke phaa 6 phinde siyodlala noba yi-5 iminxwe. late Ewe. bagodile ke ngoku Basebharini ngoku obayashusha ngoku is there an incident apho nathi nisadlala kunjalo ku nibanjwe nibhaqwe Yeah, bathina belungu umfo mos umuntu olungisa i-golf course like ogada i-condition bathi i-greenkeeper. U-greenkeeper wakhona wayehlala phaa okay emabaleni I think on the 16th hole. ungumlungu kanye umuntu omnyama Umlungu. oh okay Wayeba nawo amaxesha ahambe ke. Funeke ke sigadile. khona incident Umbona bam kwenu sibaleka singene ke emahlathini akazongena kaloku. Sibaleka singene ehlathini because yayinamahlathi la golf course kakhulu. Baleka singene ehlathini kodwa ke bulibele izitiki zakho zimkile ke. yo nizifumana phi nizitike at that age like E-golf course kaloku ndizodlala at the age of maybe 14 ke. okay Eminye iminyaka bendiyidlala apha ebaleni. I-golf Yes. course leya. yes So apha ke ngoku izitiki mna because utata wayedlala nomalume zazikhona ezo nangona zazingafani. Yayikhona lo mqube ndandiwusebenzisa. And siyabolekisana ke xa sidlala. Ingilo omnye uza nezintathu. wow Yeah, so ke bufuna u7 iron unaye uzawuboleka apha kuye betha lo 7 iron wakhe. yo jonga yazi umuntu ongayaziyo i-maths ne kwakungo-1978 uqala kwakungena phaa
so una 14 ngaloo mnyaka. So hi, actually before that, yeah, Ne? 13. So phaa ko-77. ekhosini, yeah. Ko-77. Yeah, Yo, ungena kulaa khosi yapho. yo. Ingqondo nje ithi ufuna udlala igolf. Itsho kaloku because ndase ndizibona. Otherwise, phaa elokishini sasidlala, andiyazi ke noba nizawuyazi, ingqarutyi. Kuthiwa inqaru, khona ekhula apha emithini. Okay. So istik usenza ngecingo. Okay. Usirole sibe round, sibe like this. Okay. Now esa stick siba into yonke, i-driver stick sakho so cheaper. Yes, So like buyabetha ufuna ubethela kude sinje. Yo. So xa ufuna uchipa uyasinyathela sivuleke. Xa ufuna inyuka ibhola. So besidlala ngeso sticks ngesecingo. Now apha ekudlaleni ndamane ndidlala negolf ndabona uba hayi apha ndiyasokola kule into. Lenziwayo esitratweni. Ndaconcentrate ke ngapha. And ndabe ndabona ke ba hayi kini khona mos ne-potential. So u-13 14 kungona uyithatha serious noba Yes. ungenza. Now ke ngoku ngapha ngu-blackout. Yayikhona i-little warmer at the time? Ekhona. Oh, okay. Hayi yona ke yayivalekile ke yona. Valeke icinga belungu. Ewe kaloku. Yo. Aninoya. Kukude kaloku. Oh, kude noba kude for nina. Yeah, because kaloku noba ke ngoku uyaleqwa phaa funeka uphumele apha. Ebelungwini. Residential area. Bakubhaka. Uzawubanjwa lula. Okay. Hayi uphumele emahladini uselokishini. Yo. Mamela. So ndifuna uya kule party into yoba ngabana fine at age of 9 une-interest kwi-golf. Yes. Umalume ustrong utata seyekile yena. Then kuyadlala apha ebaleni then mane nisiya phaa ngo-5 ekuseni kuthini. Then wena uyithatha serious ngoku xana imemory yakho ibuya back phaa ko-13. Yes. Ikhona ke ngoku enye itraining okanye umuntu oza kukhowutsha ozawuthini okanye uyazibambela njema kusenziwa umane uzipracticela wedwa for you to know and that ningena kwiclub yoba you are registered as a member ke ngoku at that age phaa ko-13 14 Andikho-registered at that age. uyaziqhokrela Ndiyaziqhokrela nje and nofunda ndifunda ngojonga. ujonga nje Ixesha ndandifunda ngojonga. Na iclub, my first club ile uthetha ngayo iNorthwood. alright. So uya kwam ke ngoku eZwide ufunde Loyiso ndahlala because abazali moved ngoku kwakumove abantu basewoma. Okay. So ndohlala phaya ndajoyina ke iNorthwood iclub yam yokuqala ke leyo. Oh, wow. Isekhona phaa Northwood ne? Ikhona Okanye kuba as a iginyiwe club. okanye iginyiwe. Ikhona as a club but andiyazi kakuhle. Okay. Because andisekho involved kuyo. Alright. But I think isekhona as a club phaya ePE. Oh, okay. Northwood funeka nimcelebrate ke utata. Ninga nimcelebrate. Inantsika ungenile mina ndifuna ubona apho sokukhona competition uba ithi gqinjani ihambe kanjani into yoba ngabana what age ngeyiphi competition yokuqala oqomba uyayikhumbula yona okanye ii-club zakho eziphelele wazifumana njani now from up because the reason I'm asking le nto kukho umuntu obukeleyo ngoku othi yho iduru loo nto but ndiyafuna sibuyele back kuye for uba is i-golf expensive na yabo Okay. ithini na so wena eyakho uzawuthi hayi lena inantsika ii-club zakho iset yakho iphelele do you remember wayifumana njani iyokuqala nqa Ewe kaloku sisisithi wayedlala utata nomkhulwa wakhe wayedlala actually nomalume. So- Ndandinayo iseti but esetini funeka ube nezidika ezifanayo. alright Beyimake ethile eyam yayixubile. okhona lo mthetho bafuneka ezifana Ayingomthetho. okay just nje Yeah. okay Because for performance and iswing kukho into ezino swing weight funeka zifane. alright Esinye isitiki singabi different kwesinye ngeweight yonke loo nto leyo. Alright. Then izawumosha iswing yakho. Okay, So funeka uqhele. so wena swing kuwo weight. uqala yakho yayixubile yakho Ayixubile yam. because uthathe kumalume Thatha notata ngapha uthathe ngapha. Thatha lo 7 iron umbetho right
Fake. khangelenye ufake. Okay. So yayixubile eyam. As a result, ngondise Northwood, damane ndidlala ke ne-juniors. As iNorthwood yayingekho affiliated kwi-EP Golf. I-EP ke yile inabamhlophe. Okay. But as juniors, abantu abafundayo babesiyeka sidlale Nabelungu. ewe kwi-juniors Okay. kwaba bancinci. All right. Yeah. So ndandisixa ndiyodlala i-tournament ndiyayazi abanye ke mos baneseti abelungu yonke loo nto leyo ndandiboleka iseti sometimes. Oh, At least ye neseti efanayo. Oh, hey ngilindele uba uzathi wawuyiba. So Ngilindile. yeah. Ngilindile uba uzathi hey abelungu babelahla kanti ngothatha ngilindile andisemile. Yo. So ke ndidlala ke juniors ke nabo. Okay. Yeah. Yeah. So as a result 80 kupikwa ke ne-Eastern Province. All right. So Eastern Province was six juniors team kwakubakho abantu abayi-6. Okay. So ngo-80 I made reserve, so which means I was 7th best out of Anzola Zinani. Because the EP stretched from here, Southern Cape yayiphantsi kwethu. So it stretched from here to Oma Mossel Bay. Okay. Suke ngapha iphele ayiphele ePort Alfred. Because ngapha kuPort Alfred ibiba yibhoda iteam yabo. Oh, okay. Okay. Yeah, then inyukiye koMarhafu. Okay. Yeah, so ke babesiza ke kudlalwa i-tournament. So ndayi-reserve kunyaka wokuqala. Owesibini ke ndasetimini. Khame kwanquba uthi you make the team yayinto enkulu mos leyo. Enkulu kakhulu. No, njoba wathi inkulu so le into ngo-1980. Ingo-19. Ngiyazalwa ke ngo-1980. So uqhoqa wena. Yeah. So ungena kwii-teams. Inkulu nto leyo ayisindwe encinci. No, That is why we have you namhlanje. It is part of loo nto leyo. So wena njengoba kubalwa loo nto leyo ndiyafuna uya kwinto yoba ngabana kuba yayingelaa xesha niba ngabantu bamnyama bangapha belungu ngelaa xesha kuloo team. Hayi etimini kaloku ngo-80 ngoku ndiziyi-reserve ukhona wayesetimini nguDom uyi-1. Okay. And then the very next year nam ndayi-1. Oh, okay. Ndasetimini the very next year. Ngo-81 kaloku yaphikwa ke itim ndasetimini, but ungena kwam etimini i-team of 6. Okay. So mna through the year ndizibona ndi-ranked number 5. Okay. Kodwa ke I'm sure uzama uyiqhuma kwabo babengandifuni etimini ndizawutsho. Because into eyenzekileyo bathathe sayi-5. Bapika 5 already bathi kukwi-sport for umntu oyi-1 masiyodlala sibayi-5 for esa sport siyi-1. I'm sure they were hoping You would lose. I'd lose. Luckily ke ndabatya ke bonke. Oh man. And they had no choice ke ndasetimini. Yo, apha ke xa simasithi aba sithetha ngabantu bamhlophe. Sithetha ngabantu Ngexesha le-apartheid. Yes. So asinamlungu abe siqumbela apha. Sithetha nge-apartheid apha asizuthini yiyo le sikhalaza ngayo. So ndasetimini ndibona omnye ke wabafana ndadlala nabo ngoko. Kwezinto zonxulumano kuFacebook. Facebook. Oh, khona kuFacebook. Ndimbefriende ke use-UK ngoku. Okay. So ndiyancokola. Apha ekuncokoleni athi gqi ne-apology ke ngoku endiqonda uba heyi babe phambi kwam ngekhala lo mntu. Uya-apologize uba ndandingapikwanga. Yo. Uthi and wazixelela ii-selectors because uyazazi wayengadlali kakuhle wayesetimini ke yena. Yo. Makufakwe mna. Yo. So but wa-end apha kodwa udlala even though bebengafuna No, ubhili. ndadlala kuloo team. Alright. Mamela, ndiyacela sibuye umva man for umuntu obukeleyo apha ongayaziyo igolf. Yes. At least siyayazi kwisoka babayi-10 or 11. Noro bangaphi babayi-10 or 11. 11 isoka. Andikhomde ke kwisport.
then uphinde bekho irugby bekho inumber ethile 15. 15 kwirugby ebalini then kwigolf sibona umuntu oqoka yedwa pha kutheni nomthetha ngeteam ngoku iteam ithi gqiphi ba ngogowuli phi aba bantu bablock abanye aba bantu how does that work just nje for umuntu emane ba lost apha simshiye kule episode so iteam ithini for igolf nje masidla ngobona uTiger Woods betha yedwa. I think abantu ababukela iTV bayibonile ngoku bekukho iRyder Cup. Okay. Ibe yi-team leyo i-US versus Europe. Alright. Into eyenzekayo ke through the year umuntu uyazidlalela. Okay. Balwe points. Okay. And then i-team gets selected. For instance, apha kwi-EP, i-teams, there's like 6 teams ezidlalayo. Kukwi super seniors, kukwi seniors, kukwi country districts, kukwi mid-am, kube kwi juniors. Alright. So i-juniors dlala a certain month, I think December. Okay. That's umzekelo. So from January you accumulate points to try and make that team. Okay. So i-team ivela njalo kwezi. So i-seniors dlala April. So from May accumulate points for udlala kula team. Okay. So idlala against ezinye province. Each province iba ne team with a certain number. If lo team it actually go most teams zina 8 players. Oh, so lena ayifani nesoka into ba okokoko solo kwi-team. No. So apha kulena umuntu uyakwazi udlala yedwa, Udlala wedwa. umuntu uyaphinda kwazi udlala i-team. Yes. Kuya depend ba yintoni lekuyiwa kuyo. I-tournament yantoni, ngeyiphi cup. Njalo. So i-golf yona you can play alone. I-golf you can also play ni-team. Ithetha loo nto leyo. So Ithetha loo nto but 99% uyazidlalela egolf. yes, okay. So njengoba nikla team nje nibangaka niyaqhoqa njengoba niba yi-6 niyahamba nonke nibethe. Esa score sibalwa njani sona? Xa Xa bela team yes. Let's say ngoku si Eastern Cape Yes. sidlala neGauteng. Yeah. And then sizi team 6-6 okanye 8-8 as busitsho ngoku. Isebenza njani? if udlala neGauteng ku-8-8 uzawuselecta ii-positions ubani udlala number 1 ubani udlala number 8 nabo baza kwenza njalo so udlala against laa mntu waseGauteng if ngu-3 udlala no-3 waseGauteng Okay. so ke you get points zidityaniswe ibe yiloo team ke with more points ewinayo. Oh, all right. Yeah. Enye into ke abantu bayiphosayo ke golf. Ndake ndaqhoqa ke bhuti. Hayi, ndake ndaqhoqa. Cha ke kwenzeka izinto. So, one thing I remember ngegolf, indlela ababala ngayo iscore ayifani nezinye sport. Yeah. So kwisoka funeka kunyuse be more score. And then kwi-golf funeka be less. Umuntu onales So umuntu abe excited ndoba wenze less. Yeah. And moment ndi right? all right. Wasinda uTiger kum. Hayi wasinda yo. Abazo abazulimala. Yo. Hey. So I hope abahlali noko bayibambile le iPad. You know? And then ndiyafuna before simke kancinci singeni because ndifuna sihambe nayo from phangeza 80s ukuza ngoku. Le part kakhu address nje le part yoba iduru igolf. Wena ngoku bumana udlala at that time ufumene from kumalume kutanci nobani kwadibaneka zithe sa then xa ufika pha ubudla ngoboleka eyiset. Ithini into must address le part yoba igolf iduru. Ithini into yayo nje kancinci mhlawumbe siphinde sibuye ngayo egqibeleni but okwangoku ithini iduru igolf. Inabo ubuduru andizoyifihla leyo indawo All right. because equipment yakhona but uyakwazi ufumana i-equipment echeap. Mna njeba bendincokola no-Stokes ndithe igolf xa umuntu endibuza ndiyifanisa nemoto. All right. Iimoto zininzi if you want quality uzawubhatala. Yes, handi kuvile. Negolf Akhona ke, amaphela pha egolfini. akhona. Uhambe ngephela, then uphinde uhambe ngePorsche. Yeah, ayishaya. Uphinde uhambe ngepolo, uphinde uhambe Nebhola nawo khona amaphela khona. Yes, ayingqibile. Because ba uye ebholeni uzawufika ikhona ibhola ye-70 rand. Okay. Kodwa kuyadla 70 rand uyakwazi uyibetha kube kanye ilahleke. Kuba ubetha koso. Ibhola ezazincinci Ibhola pha. lincinci Ubusemalini? 70.
or laa nto incinci 70 rand Labhola nje. iyakwazi uba i-70 rand or le ingaveli inyamalale Ayivele inyamalala ngeshot eyi-1. yo hayi asinigxothi bahlali hlalani sizele for uba nihlale apha sebebaleka sendibabona ngoku bekhuza ibhola ye-70 rand secinga umntu uyusavana zingaphi apha Mna ke then ngoku bendidlala ke as juniors, obviously ke mos bendisaxhomekeke kubazali bengabo ke abandincediyo apha ekudlaleni le golf. And nodlala ke Northwood ke bekungekho duru ke, like uzawudlala etown uyabhatala mos xa uyodlala noba uyopractice. oh okay If umuntu uqhela uyibona igolf eTV-ni uyawabona mahle lamabala kakhulu. yes to keep it bengahlobo lanca Aba bantu basebenzayo bayabhatalwa, so nawe xa uyoqhoka phaa ukhuthule because siyayikhuthula yes funeka iphinde ilungiswe. So ke siyabhatala kube durwana ke udlala etown. So umuntu uyazikhethela nee-clubs ke ngoku ziyashiyana ke iprice, ayibi iprice eyi-one. okay yho oko ndizixela ke into yoba andizukhubeka xa sithetha apha ndiba nengxaki xana ndibukele ii-films yabona xa ndibukele ii-films ne kufumaniseke le film nguSarafina, fumaniseke la film nguCry Freedom, fumaniseke ntontoni iba ngathi mana belungu bebemmoshe izolo. So kuwe I want us to talk ngezo zinto eziba bekunjani to play as a black person ngexesha le-apartheid. But ndizawuzama into yoba abelungu ndingabajameli kule veki siya kuyo because iye ihlale kum le nto uba yho hayi basenzile mani abelungu mani. So apha endlini ke kuye kuthiwa mandingazibukeli ezaa filim because ndizibukele nje ndiyakhubeka ibe ngathi ngumlungu lo walapha next mani ndimjonga heyi nalo wasenext mani xa akabulisi mani ndijonga izinto phaa kuye. So ngoku I want us to talk, but I also know into yoba apha asithethi kuba sikhubekile but siya-educate and we also want to celebrate wena into yoba ibingasuyinto encinci into ozenzileyo kwange-80s kwigolf. So igama lakho siyafuna laziwe, siyafuna umuntu omncinci akwazi ngubani. And nangoku nje masesiya phambili ndifuna noba kukho umuntu we-department noba kukho ikhampani ethile ibone at the end of this episode uba how can they work with you, so that singalindeli uba mawuthi ubhubhe for uba kuthiwe hey uPeter Zingela umzuyanda siyafuna into yoba simenzele into. Asifuni litye, sifuna utombstone apha mazize ngoku izinto ngoku siphila noba alikho ilitye masinikwe ngoku, you know. I hope silapha. How was it nge-80s and that ngoku kungo-81 uyayiwina laa game yokuqala okanye le team ungene kuyo, how did you play phaa kuyo xa nidlala nabanye ke ngoku? Yeah, i-team lesidlala kuyo ngondisenza i-team uyayazi mos ii-team ziyatravelisha. Okay. What happened ke ngoku kule team zazizawuza apha ezinye iprovince. All right. So yayi-disappointment encinci ke leyo uba eyi kukhwelwa neeplane mos kuyahanjwa ke kayiqala inoyiqala kwathiwa kudlalwa apha ke eGreenbushes. Okay. eGreenbushes eWedgwood. iWedgwood ayisungeka last yena iWedgwood ayisalukwenziwa ngongoko Hayi bo indala iWedgwood tyhini cha ke bayirevampa bayenza ke ngoku yanjeya. heyi mna andilibali mna iWedgwood uba mna heyi le development yenziwayo uba iyaqala ukwenziwa. So phaa ibiyi-golf course qha ngokuqala ufakwa izindlu. Yes, ibiyi-golf course iWedgwood batshintsha ke i-design bafaka nezindlu. Ndiyazi ngelo xesha ke mna ke a few years ago. Gary Player ngubani umuntu bapheshe waziwa kakhulu oBallesteros sebevela udlala phaa. Hey ayini yayibona uba guys ke babe ningayazi nibukele nive ngathi ke into yoba iWedgwood udala ikhona. Eyive uba ngamane sithetha nangehistory ngoku. Yeah. We are touching on something ngokuba ikwaziwe. Hey iyaqoma kokusuka noGary Player apho. Hayi. Ayini eyi-PE hayi no Nelson Mandela Meya I hope ubukele Meya uyava imele into zithetha ngazo apho usimamele uMeya ngoku makwenziwe izinto ngaloo nto. Ndava naye.
Hayi, masisi. salingana. Dadlala salingana. So kwadlalwa ke Wedgwood. No, sasidlala against i-province ezi-8. Yeah. No, dadlala kakuhle. I think dawina zayi-6 games out of 8. Yeah. I-team yethu ke yaluza kwi-last day umuntu wethu wokugqibela. Kwakumele buhave the whole. Wabetha ibhola ke rongo ke saluza ke. Mlungu lowo. Hayi ndiyadlala. Ndiyadlala. Saluza ke njalo. Human being, man. Yeah, Golfer, you know. Golfer, Golfer, golfer. yes. No, so that was the first one. That was the first one ke ngoku. Into eyenzekayo ke ngoku since ngoku ithi 81 ndayeka uba yijuni. Now ndadlala eNorthwood kakhulu because andikwazi udlala ngapha. Andiyomember. iNorthwood ayikho affiliated. And ndiyabe ndinga-afford ke ujoyina ke ezi clubs. Zazisezivulile ke ngoku noko. Onge 80s noko igolf yona ikhululeke early. Phaa ngo-81 zazisevulile. If uyajonga eWoma, let's say eCountry noba wayemnye, but babe bambalwa abantu. Okay. Abazimemba. eWoma Country babe wayemnye. Kubekho abafana ababini baseWoma, omakhwabe. Okay. Omnye wayese-PE, omnye ese-Wedgwood. I think e-PE noba wayemnye okanye bebabini nase-Wedgwood ke bebabini. But uvula for thina nationally iclub ezavula kuqala zii-Jewish clubs. Jewish. Yes, ezavulela abantu bakuthi. Okay. Zakhe zaphetha ke zivula ke. So ke ngo-82 ukuya ku-86 bendidlala eNorthwood qha. So ndingadlali ngapha. So 86 phaa ngo-April ndajoyina ke iWedgwood. Okay. Ndaqala kudlala ke. Ndadlala ke unyaka mosibusowuqalile because i-team ipikwa for udlala ngoSeptember. So unyaka busowuqalile ndadlala ke then i-team ipikwa ke xa ipikwa for September ipikwa ngoJuly. But I made enough points to finish at number 9. Yini? Ndaselectwa as reserve kulo nyaka. Okay, kuba ufike phakathi. Kube ndifike phakathi. And then Betha kudala bekhona. betha kudala bekhona. So ke ngo-87 ke actually ndafinisha number 1. Hayibo. Ndaqala ukwenza i-team ke yabo 87, i-team ye-EP 87, 88, 89, 90. Then ndadicida ke uba ndiyozama kwa-professional Ku-89. ngo-end of 90 ndiyoqualify. So ndaqualifya ke but azange ndidlale kakhulu kwa-professional noma ndadlala ii-tournament ezintathu kuphela. Before singene phaa ndifuna ke ngokuba siyakhuza mosokokuba yho ikuduru udlala igolf yoku-10-10 but ke ngoku sinayo nento ethi yho ukho imali egolfini. Yo jonga uTiger hayi jonga uTiger awuyayibutha jonga nekhedi yakhe yayifumana ipercentage ikhona ke ngoku imali apha ke ngoku because ngoku ndiyakuva uyathenisha. So yona igolf ke thina ke abantu bangayazi kakhulu Yeah. siyazi uba kukho imali kha kusithathe true nalapho ke ngoba iphi le mali ke ngoku yenzeka njani zithini izinto and wena wayenza nangela xesha and what were your challenges? Ikhona imali but funeka ube yi-top player. All right. Buphaa ko-average Awuzolenza kuzaba nzima awuzolenza ixesha and must une-financial backing. Mna zange ndidlale because ngoku before ndithenishe and nongazazi izinto kaloku bafuneka utyikitye phantsi yonke loo nto wayekhona umuntu othembisa i-sponsorship. Oh, okay. Xa ndithenisha wabuya umva You and andikwazi ukudlala out of my pocket because igolf iyatravelisha. okay. Kuyatravelishiswa to tournament. As a result ndadlala zantathu xa i-tournament ndayeka because I could not afford. So ilapho ke ngoku lento yemali ke ngoku bangabana ngela xesha ubu good
for ukwenza. But now obubugood bukhatshwa into yoba funeka itshankura ibe khona kube khona. and then uhoye le nto. Yes. Ungathi ulapho uphinde uphangele ePick n Pay. Because ePick n Pay awuzunikwa ne-day off for yoqhoka. Ewe kaloku xa Naxa ufuna uthentsha upractice funeka uhoye le nto uyenzayo. xa uthentsha professional kaloku ngumsebenzi wakho lo. Yo. So funeka uspende almost 8 hours upractice. Yeah. So other people ke ngoku at that time ngabantu abanemali, which is at the time ngabelungu ke ngoku. Yes. Abaza afford ukwenza loo nto. Unangaphi the first time you're turning pro? Turn pro ndina 26. Okay, all right. So at that age ke ngoku wena sokudala uqhuba nayo. Izinto nobuzenza besides igolf. Likhona into obuqhube uyabamba ngapha, mhlawumbe ukhona igadi oyenzayo ngapha, uyathini for uba mawenze njengoba uzawukwenza ngapha. Actually into eyenzekileyo ndigqibe imatric ndaye eVista. Okay, But azandigqibe eVista. sure. Into eyenzekayo umama lo wam. Mama wayeyinesi ezanesi zakudala ke ezino Jace standard Okay, 8. sure. Wadecide ubuyela esikolweni. Hamba olate. Day school. Huh? Wayofunda eNewell. Tyhini? Unxiba iuniform nabantwana abayi-5 utshatile. Yo. Wayofunda eNewell. The funny story ke ngoku nje besenza imatric umkhulu wam ufunda eNewell naye. Funa nomamakhe. Funda nomama. Okay. So one time uthi abantwana bambuza, hayi man, ungusisi mos. Hayi, sakubona mani uhamba nolosisi uyintoni ku? Hayi usister wami omdala utshatile. Phiki olate. And ne bursaries mos zazinqabile then 14. Yeah. Into eyenzekayo ngoku ugqiba kwakhe wahamba wokwenza ke ubugqirha. Na imali katata yayi-channel kuye. Okay. So ngoku nina ke ngoku. Kwasafarisha mna nomkhulu wam actually. Okay. Safarisha aba bancinci bagqibe sequalifyile umama. Yo. So bayifumana lula opportunity ke yogqiba isikolo. Umama wenze wagqiba. Why? Hayi olate. Uqualifya 83 or 85. Yo. Hayi ke ebone ngoku besithetha ngegolf but ke olate, I hope you are inspired ke nawe umuntu apho ukhoyo. Wena unabantwana bayi-2 qha ke. Umama wayena 5. Wena una-2 qha kodwa uyoyika uye ekhaweni. Uye ekhaweni unxiba i-uniform phaa. Shit. Hey, no man. No, umama wenze kahle kakhulu man. I hope nyani the I know ngoku akusekho that simple. Awuvumeleki nobuyele esikolweni ngoku. Kuba khona ezinye indawo like mhlawumbe it could be finishing school, ndondoni. But hey, powerful ngigqibethela ngomama. As much as banachaneka, but it's something enkulu leyo yenzekayo. Mama, you take my head off for you. Yes, no, enkulu kakhulu. So wena ke ngopha eVista waphazamiseka ngolo hlobo. No, saphazamiseka njalo. Then uhleli ke ngoku ekasi okanye nithini kwexesha umane uyoqhoka nje igolf. Kakhulu. Benselokishini kakhulu. Okay. Hey, ayikho right ke lokish. Yeah. Oh, ayikho right ke lokish. Azange ama-computer akufake izinto ba hayi mase exile. Cha wena uqumbi uhambe uyika. No, zange. Ama-computer ahleli njani ready kaloku afuna uhlohla umuntu. Afuna uhlohla umuntu. Azange ukungene ku-politics. No. Oh. Hey, dinomhle ke umuntu understand ke ngokule part. But for umuntu ongazoshiyeka apha obubuduru uthetha ngabo xa sobucala ucalula buthini. Ikit eduru siqale apho, ne? Le kit eduru yiyo and then okwesibini funeke wenze lento xa uthentsha pro from sasa yotsho late imbangelo yakho. Impangelo yakho. Ne-traveling. Udlala ke ngoku traveling ne-accommodation. Senguwe lo. Because kaloku uhlala emahotele ezonto. Isenguwe lo xa ungena mali yakho. Xa ungenayo. So abanye bona bengafuna ithetha ke lento but ke ndiyafuna andazi ngithi kwephi. So bona belungu uyaba bengabenamali nabo qha bona bebekwazi kwii-companies. Yayiva? So kuthiwa uzawufakwa apha amangabe izikhampani loo khampani yiyo
uyaqonda kuthiwa hayi kule company sizawusponsorisha ubani, Yeah. you know, But but then they had sponsored ne most yabo banesponsor. Bagana sponsor ifamily. Khona wefamily. kodwa yazi into endibhidayo ngoku ne like uma sathetha naye ngoku Cameron osibukeleyo into yoba ngabana bhuti sisi you are a director kule company ukuyo ukwiposition ephezulu khakube involved kwezi zinto bona abantu bakuthi ke bakhona banamandla but abawasebenzisi Babasebenzisi. because unento ba you hayi wethu mna andifuni bendisenza into umntwana ndiphoxe kuthiwa ndiyaphoxa lo xa ndingene apha kuthiwa umuntu omnyama xa engenile uzahamba ushusha aphume phana ushushile khangaye kwindondoni siyacela nibe patient with us sizawuzama ubuyeka ubutywala ke nisincede singene kwezi sport you know so iphawu buduru Iphawu buduru. Ndizakwenza umzekelo ngoku. Ndibhizi ndikhosha abantwana esikolweni. all right Abantwana bane 3 years ndibhizi ngabo. Abayazi golf course njani. soze kaloku Ayikho imali yoba transporta neyobhatala apha. And xa uhamba nabantwana ke ngoku enye ke ngoku bandiya nabo pha funeka ndibatyisile. bazolamba kaloku Because abantwana abantwana baseprimary. yo ndiyafuna xa sisivalelisa sike singena lapha into yoba lo director ke othi hayi mna ndiyazenza izinto apha ndisungulo daki mna ongazaziyo amandla am ndawazi amandla am sizamcacisela uba bangancedisa njani you know ndiyayifuna siyifumane nalo but nalo opportunity so ngoku ungenile as a pro how was your first match udibana nabanye abantu kulaa 3 months wawungene kuyo how was it even though ke wena kubune challenges into yoba akho mntu sponsorshayo Into in terms of playing ke nabanye abantu in terms of playing ba uyayazi golf kukho i-departments ezithile. Your driving, your iron shot, your chipping and your putting. okay Na into eyenzekayo ke ngoku from the tee to the green. I could compete. But xa kufikwe egreenini eza thoughts ngoku mos funeka ndiyisuse apha ize kuwe ingene emngxunyeni. Now instead of just thinking loo nto ngoku mna concentrate apha njeba ndimile phezu kwayo kukho into efuneka ndiyifakele ndizoba nemali for udlala the next tournament. yo So awuzoyifaka mos xa uyacinga uba sobhajethe uyabhajethe wena bhuti uba ngabana yo nantsi ayi-500 nantsi ayi-500 i-500 ke le kubekho umntu ondimlayo pha xole yo wandibhunazele 500 ndlamntu as a result ke ndenza bad apha kwipatingi kakhulu. Once it got to the green kwakunzima. but if ubunoba umntu orelaxed Yes, aba bantu hayi I could compete now. yo into engafuni mani ishiyeka ke njengoba simane sincokola we are also talking to umuntu ona-15 umntana omncinci waselokishini whether usewom usezwide obukele wena ngoku siyafuna naye angamane eshiyeka into yoba ngabana if kungalungiseka le nto besigqibothetha ngayo into yoba ii-companies zizo ezino-afforda Yeah. because asifuni uthetha ngabazali because abazali abanayo laa mali abazuyi-afforda so weare talking to ugovernment ukhangene okanye akangeni ugovernment ukufuna kwi-olympics cha Hayi nokufuna kwi-Olympics qha. ewe ne Njengoba benditshilo kwabantwana ndibhizi nabo kaloku. I-municipality yasponsorisha unyaka omnye yabuya. hamba masipala Uqala le program. Na elam lithi ke ngoku ndiyizisile ebantwaneni ngokulento. bayayithanda Bamkile funeke ndibayekise. Hayi, Andikwazi mntu wakamasipala. ubayekisa sebenomdla. hayi ndizakhe ndicinga umbani wakamasipala babe ndimazi ngethiba siyamkhwaza no le episode ifuna i-follow up iyafuna siyilandelele uba if ukwamasipala kwasport or bani nantsi into khanike sibone uba ithini na mamela ke ngobhuti ndivile le when you were first time uphayana ukhona umuntu omkhumbulayo the time you were turning pro owawunaye that you felt uba hayi uyamodlula but waya kude lo mntu kwigolf khona mos laa nto yoba heyi ndandina-26 Yeah. kwakungo-1980 ntondoni ne ndadlala nobani oyintanga yakho
yabo naye mhlawumbe ngoka-64 okanye ngoka-66 okanye ngoka-67 nanidlala kunye, and then that person because of ebenayo isupport yena uye waya kude. Do you have such a person? Well, bakhona njengoba nje Jude adlala no-any else. U-any else I played with him. Yo, U-any else usandazi nobundibona pha. man ma-any. Uyandazi noma undibona kude. So How was the game between the two of you when you played naye? udlala kwami naye kodwa ke wayemncinci kunami yena. Okay. He was, I think wayena 16 ndina 23 ngokusasidlala against each other. Okay. Game So yena yayintle u-NS ngowe late 60s or early 70s. Any Mhlawumbe else apho. is a Mhlawumbe early was- 70s, yeah, mhlawumbe because 70. he was 7 years younger than me. Okay. So doubting 71, Yeah. 71. Yes. Yeah, doubting 71, 72. Yo, andifuni nomgooglisha Then uba any else uRetif, uLouis Charles. mna njendiyazi u-NS xa une-millions ezininzi mna unayo nalanto ibhabhayo kuthiwa yiplane. Yo, yena at the time wayeisponsorisho. Ifamily had money. Oh, ungumlungu Nento eyenzekayo ke ngoku uJohan Rupert uyathanda naye igolf, so uyayibona ipotential support yo, wa-end up ebasepokothweni yakhe naye. thiza nkosi yam. Hey, yo ndibapha ke mna xa ndimane ndibhala qonde ubani hayi man ubani. So but when you were playing you played kakuhle naye. Yeah, How was that game? le game ndithi sadlala salingana. Oh wow. So So yena it was a team situation, but ndadlala against yena, mna ndidlala u-1 yena edlala u-1 kweyakhe team. all right. Yeah. And now it means wena awunawo abacoacha nabo and yet wadlala ngolo hlobo naye. That's how good you were. Enjalo. That's how good you were because now udlala nomuntu ongayicingi i500 ba kwathini. Like akanaso stress esidibanisa nomkhodo. Wayengenaso tu. Tu uyacinga nje ebetha nje apha umelo nayo into ethile. Kukho le chap unengena kwi-PGA Balo nganqono biza amagama uRichard Stang. Usadlala nawo ngoku kwilanduka yabo. Uzinze yona uyithele yayisiya xa nobe siya e-airport yona isiwa ngemoto okwayo babeza yodlala mhlawumbe kwilanduka. yo. Well, now that ethetha loo nto lo mfana siyodlala eBotswana. So iteam ke le. So sifike ke airport xa sidibene ke sonke azodrotshwa ke ngabazali nge-Rolls Royce. Yo. Xa edrotshwa ke ngoku kuthiwe kuye hayi wonwabe yonke. If uboard you know what to do, sifonele sathumela iplane yokulanda. Yo, akazuyilile stopini. Tozothiyela iplane. Thumela iyolanda. Yo. Ifamily yabo ba warm qithi. Yeah, kakhulu. Usadlala ngoku yena? Iyadlala. Hey, manje kuyafuneka kuba ngabana kubekho i-team for wena yazi. I-team but ezinto zenzekile. Hayi So kuba kho i-team yo strategize, kubekho i-team eza execute these things where they tick the people. Any else uyakwazi nyazana. Ubani bani uyakwazi, ubani bani masiqale kubo. yeah. But Jeps, I know kwakudala ngoko. It was over 14 years ago. Sekulate ngoko, but with le minyaka eshekileyo can nincedise man. Yabo? Can we just assist abantwana senze nabo, you know? So if we could have loo nto. Ukuba naxana kuzakwenza into yevote, whether ngu-Obama okanye ngubani, there's a team. Thina sicinga uba hayi umuntu uyazenzela. So there's a team for uba yenzeke izinto. Yabo? Uba ngabana ikwi-campaign kukho into ntoni, team yanto. So now you need loo nto if kungenzeka into yoba kubekho abantu abaphakamisa isandla ba no, we can do this, and then sincedise sibone ba how do we talk to ezi ne-companies nantoni.
I hope what you are doing right now is the start. Siyavula into yoba makuphinde kuthethwe ngawe. Because clearly umkhulu osazi into zesport ke kwa iBlazer le uyinxibileyo asikafiki kuyo. Uyayiqonda nje ba I-peace. Someone ends it. It's not nje uyithatha. Ayifumane kwaMakhams ke Mnombo lento. Yayiqonda uyikhangela ke nakhe pha eshop ba ithini. You know? 3 months uyaphuma ke ngokuphayana. Give us the day othi I can't do this. It's been 3 months. I tried this. Iyandibethe epokothweni. Khasinike nje eza frustrations. Ubuyele pha ngela xesha sokuqhuma andiyayeka ngoku. Yintoni ayisenzeka kuwe? Well, ngela xesha ngoku into eyenzekayo mos xa udlala akho mntu udlala isport nje engafuni ukucompete. All right. Ngoba ngoku into eyenzekayo ndiyazibona ba andicompete because xa kudlalwa ke ngoku you get kwi-tournament abantu babe 144. So xa nidlala ke ngoku kuthiwe there's a cut off after 2 rounds. Kushiyeka 60. Okay. So last 60 izafumana imali. So if you don't make the cut, uyapakisha uya ku-next venue uyozama. For the uyopractice ulinda aba ke ngoku xa besiza bezodlala kuzodlalwa the next tournament. So ngoku uyapakisha uya ku-next venue uyafika uyapractice xa ifika i-tournament khona ilungayo kwakhona. Phinde wenze the same thing. Now ngoku oku kuncane bendinako kuphelile ngoku. And apha eBhayi i-tournament mhlambe inye. Ezininzi zise-Gauteng zawuthe transfer ngoko. Yeah. Ezininzi zikwela cala. So bibetha kakhulu ke njalo ke ngoku. And ndazibona ke ngoku andikwazi tu. So ndadicide ke ngoku ba yayeka. And ekuyekeni kwami ke ngoku ndakhe ndahlala ke mhlawumbi inyangana ndabuyela ke Northwood ndamane ndidlala. Now uyeka if ubuthenjishe professional ke ngoku xa ubuya kwa-amateur andisuke ndibuyele ndithi hayi ndiyekile ndibuyele ke ngoku after 2 days or 3 days as ndifuna. Kukho i-waiting period. Yho ithini? Kufuneka uaplaye ke ngoku. I-waiting period ke idependa kwimali obuyiwinile. Babufumene malini. Yho. Then iyakwazi uba ngu-4 years, iyakwazi uba ngu-2 years. Yho. Then kuloo 4 years, 2 years amatsha awuyobro uyadlala nje. For fun. Udlala nejomi. Yeah. Yho. Awunawukompyuta. Because uzobabetha be-amateur. Yeah. Uzawufika uvithize. Loo nto, yeah. Oh. So as a result ke ndabuyela ndimane ndidlala ke Northwood. Ndabuya ngo-95 back ke ngoku ndaqala ndaphinda ndakhompyuta. Okay. So when you end up by how long yakho break? Eyam break yangu-4 years. Yangu-4 years. Yes. Okay. So phayana zange ukho uwine ke ngopha pro ngenxa yalento besithethe. Azange ndiwine tournament but yayikhona loo sentana ke imali mos yayincinci ngoko. Okay. I think ndafumana kwezi tournaments 3 ikhona i-1 ndaqualify. Oh wow. Yeah, so ke It was something. Yeah, ndafinisha high ke kodwa ke but ke ndaqualify ke. Yo. Ngoku nje masesisiya ke ngiyabuya ku-95 uamateur ke ngoku. Yes. Ithela uthini by amateur? Nande ubupro bona leyo Tiger Woods. Pro is kudlalela imali. Dlalela imali. Yeah. Okay, okwangoku nje for umuntu ophile imalini lena kudlalwa ngayo. Kanye kuyadepend by like ngaka ndiyaphosa but ndazandigudi mina. Hayi ndazandigudi ngaka ndim lo uphosayo apha. Ngiyeke yonke lento mna ezi cameras ezi ndoqhoka pha. Ithini imalini lethetha ngayo pha? Umuntu ugodke namalini? Andizokwazi ukuthi imali idependa kwi-sponsorship. Ziba khona i-tournament ezincinci. Okay. Imali ingabi nkulu kwezo tournaments uwine 100 to 200,000.
egolfini imali engekho ncinci 200,000. ewe ayizincinci ezo tournament Mna ndiyayithanda igolf. Kuthiwa yimali encinci leyo. zincinci ke ezo tournament apha ke locally ke ngoku ezi zinkulu let's say your first prize mhlawumbi ke kuthiwa i-summer tour so you have ezi tournaments zinkulu first prize mhlawumbi ke it's close to 2 million rand ne Yho. kukude ke apha buya e-US ke izaba close to $2 million Yho. uyithi ke kuthi ngo-34 nyuka ezo million Hey. naw ke ngoku uthatha uTiger Woods ke ngomnye umntu aba basetop into eyenzekayo banezi-sponsors mos Sure. uzawufika banxiba ibrand ethile Okay, fumana ii-millions ngapha Inxiba nje. nje unxiba apha uTiger Woods ke yena wayebhatalwa no for uyodlala i-tournament kufike kuloo tournament i-first prize let's say yi-1.5 million yena ubhatalwa nje for ustepa phaa athi ndiyadlala i-appearance fee Because uzawuza nabantu. Exactly. Because yabona ke into ngoTiger. injalo Noba uyayazi igolf uyamazi Tiger Woods. yeah That's how big he is. Yes. Like uba asiyazi igolf uba uqhokwa kuthweni, asazi thini rules, but Tiger Woods siyamazi. Yeah. And siyamazi Tiger Woods uyawina. Enye uba wa lose asiyazi lona sazi uba uTiger xa untshwempu. yes That's how big he is. yeah Yo. no wayitshintsha igolf because as a result ke ngoku imali nayo yanyuka because of him Oh wow. no he changed igolf kakhulu Siyenyuka because abazali bamamele mosezimazithela ngazo ba umntana angasupportwa to do lento. Possible lezi zinto. Zininzi tournaments ezikhoyo. Zininzi zona ziyaphithizela kugcwele i-tournaments. Singafika ndiyi-1 tournament ngonyaka. kaloku ngoku xa sizawuthetha ngabantwana ke ngoku sithetha nge-amateur zininzi ii-tournaments Okay. for instance i-province nganye ine-tournaments zayo All right. now for national points funeka umane uyodlala ke nakwezinye province Okay. ukuze ndifumane le bhatyi ke kudlala around yeah then you get points so ndizawuthi every second week Oh, if uzawujonga nationally okay. Yeah. Hayi so that's why imali ingena apho ke Ikhona. ngoba Yes. kuthiwe umntana netha gqoba matric akayi kwase-university uyaqhoka qha yes aba banemali for uba abe na more time to do this. kodwa ke ixesha ngoku excuse me libhetere ngoku once umntana abonisa i-potential kakhulu akwazi udlala kakhulu siba khona i-support yeah uthetha ngo-NALs there's like i-NALs Foundation Okay. bajonga i-talent all around Bayazana ngapha but by-NLs selected children akezi khona umfo osebenza until loo nto bayathatha Yes. for uba No, okay. bayathatha. Oh wow, okay. Hayi ke ma-N. like bendivile umention ufez waye kwi-NALs Oh yes, ndiyamkhumbula. it comes from i-NALs Hayi shem sesuko ndibonisa iswingu uFez. uFez. Yeah, sesuko ndibonisa. No, ufez ke i-product yam no-andile Oh so mna apha bendibonisa besuka kuwe. basuka kuwe. Hayi ke ndisuka kuwe. basuka kum and as a result andisakhumbuli lo unyaka ndidlalele nabo kwi-provincial team Okay. and that was one of my proudest moments Oh wow. uba ndidlale nabo etimini ndidlalele nabo etimini a couple of years Yeah. No, you're very good kakhulu. Yeah, very good. Nansi ngiqomba hey. Hayi ke yabona igolf xa ikubambile ke. Yo ayikho into othetha ngayo. Yo. Uyacinga late ba mawuye driving range. Yo, because enye into ne. Xa ubudlele neetshomi zakho ne. Yeah. Ubethakala. Ufuna uyoziminca ke ngoku. Ayinjalo. So that xa udibana nabo Uzobuyisa. ungaphinde ufumanise awumke nalapha kule uthi ngoba yo hayi ke ibhola zakho ziphelela apha. So you want nje at least uyayiceka mos uncokole nayo la bhola pha bajonga kuyo yonke into eyenzekayo. Ngicela uhambe. Ngicela nje ba umke apha kwabantu. Yo hayi because umuntu ukubukela
umnwe so wonke umuntu ubukela ba you ngoxa ubhatyaza walapha Yo. hey hayi ukuchapha abantu hayi lo muntu lo hey lo uvela lo muntu lo uzenabani lo asilibazisa lo muntu lo so ndiyayazi now they were good kakhulu. Now uyabuya back nge-90s. Yes. What's happening ebomini bakho? That's now 30 years ago. Yeah. Uyabuyela ku-amateur kwenzeka ntoni? Did you ever try again to go professional okanye phaa ku-amateur ayikho imali phaa ku-amateur? No, ayikho imali kwa-amateur. Yho, Ayikho imali uyaspenda qha. so ku-amateur abantu benza for fun okanye ithini? Lately ke ngoku, but awukwazi uthi imali. Okay, Incinci too much. Lately ke ngoku bayakwazi uyikhupha imali. okay. It was against amateur rules intoba ufumane iprize yemali. Yeah. Bazi-cups. Bazi cups nalo prize loo nto ke ithengiweyo. But now bayakwazi ukhupha i-voucher. Oh, Nalo voucher ke ngoku some provinces ke ngoku thathe uyibuyisele ubhale ke your account number they deposit the amount you win leyo. oh, that's something. Yeah. No, intle loo nto leyo. So for the past 30 years, kwenzeka ntoni kuwe kwi-golf ke ngoku? From 90s ubuyele back amateur. Because ndiyafuna ndabona nebhatyi apha. Kwenzeke ntoni thini? No, ndabuyela ke ndadlala kwa-amateur ndadlalela i-Eastern Province from 95 until ndizoselectwa ke kule SA team ngo-2000. Ndidlale i-SA 2000, 2001. Hayi, 99, 2000, 2001. So, sidlale eKenya, ndadlala eZimbabwe, and then sadlala eBotswana. So, against African teams. Oh, okay. Yeah. eZimbabwe ngokusicima eZimbabwe thina abanayo nomilimili bizi bayaqhoka abantu napha ithina hayi ba-confused ngoku thina ukuthi sicima eZimbabwe yho hayi kunzima kanti khona golfers Khona i-golfers eZimbabwe. bayithethile abanye abantu kuyaphilwa kuyaphilwa izimo. Yeah, no, if uyajonga umuntu oyazi igolf uzawuyazi uba kukho amagama uMac McNulty, uNicky Price, uTony Johnston, zikhona i-big golfers ezisuka pha. Oh, wow. And I was surprised. Nam ke ndandiyi-expecte i-golf course kodwa ke ndiyilindile but ingabi in great condition. But ufika? Hayi, intle kakhulu. And then i-rand was $7 ngoko. Oh, engekho bad kakhulu. It wasn't as bad. Because I don't think kuthiwani. Hayi, you. So but ke yazi ke lento lena noba ke ndiyajoka ngayo, it shows ba imedia yasicontrola indlela esenza sijonge ngazo ezinye indawo. Because umuntu ongakhange ahambe apha ezim engqondweni esinayo is the picture ekhutshwe zii-Americans. Yes. Zayifaka eTVini. Yeah. So that naxa singxoliswa kuthiwe hayi if niyaphikisa nizafana nezimo. Sibe singayazi nezimo injani ngoku. All we know is what the white people are showing us ba izim ke injene kubonisa umntana onempukane, sibonisa umntana o1010. Iziva wena ngokuthi i-golf course yakhona injani. So izakwenza njani uba ntswembu kodwa kukho abantu abangalala bangatyanga, which means kuyaphileka. No, kuyaphileka. Hey. So you traveled like 3 years ke ngoku uhamba negolf. Kaloku like xa usetimini ke ngoku kubakho loo nyanga kaloku and ayonyanga ke ngoku you travel maybe iveki qha because i-tournament Sure. i-duration iba maybe 5-6 days because practice round and practice round plus 4 days. Yeah. Obayanikwa abantu i-chance to practice Yes. bazolibona Yeah. le nantsika so bazakwazi uyibona uba i-course iyajikela Yes, yes. iyathinithini mandisebenzisa into ethile, you know. Obviously ke ngoku i-practice up to you uyakwazi ukuya 3 days before ixhomekeke emntwini yona i-practice. Uzithemba. Yeah. Xhomekeke emntwini netim ke ngoku i-planning yetim ba hayi siyahamba ngoku saba ne-practice round enye okanye ezimbini. Okay. Yeah. Okay. Yeah.
So ke kudlaleni ke ngoku ndidlala ezi team then 206 kwapikwa iipi. Through the year ke kubalwa ii-points benditshilo almost to make the team. Sure. Ndangu-number 6 Oh, andapikwa. funeka 5. Funeka 8 Oh, njani ungapiki number 6? andapikwa nditsho. Wakhona ke abantu ke abayiphakamelayo loo nto. So baphakama ke ngoku yaxoxwa ke le nto. As a result, ukhona omnye kwi-meeting xa kuxoxwa bathi it was close between lo bacinga ke uthathe indawo yam. Okay. Waphakama komnye umfo wakwamagugu athi kwa the fact that nithi bebe close, It means khona it means ngaphezulu. ubhetere lo mnyama. Yes. Oh, wayemhlophe lo bafuna umfaka. Ewe bamfaka athi it means ubhetere lo mnyama. Bathi maka explain athi igolf une-tea of time kaloku. Butiya ngo-7 lo mnyama uvuka ngo-5 elokishini. Yo. Funeka evasile athini, funeka ayokhwela iteksi to get to the golf course. Lo mhlobo angavuka nango-6:30 ayodrotshwa bangoku. And who knows butya ntoni lo phaya, because ufike halfway kuyatyiwa mos. Funeke noko ube nalo sandwich nedrink. Usanongatyi animazi anakho mntu umkhathaleleyo like to help him. So kum ubhetere lo ababetha bathi cwaka. Kwadlalwa ke kuloo nyaka andikho sedimini. Kwadlalwa kunyaka olandelayo i-SA tournament eHumot. Sakhumbula yawinwa nguTrevor Amorman. Kukho nee-internationals abantu bangaphandle. Ndafinisha number 6 up. Yo. President actually, I think he was one of the selectors who admit benza mistake. Ukanti pick. Did ewe kaloku into eyenzekayo kaloku xa umnyama, because then no 51 52. Xa umnyama you get old kwi-sport. Phofu most of our sports. But xa umhlophe you gain experience. Hayi. Enjalo uzonotice isport. Omnyama gets old. And then kumhlophe experience. I gains experience kaloku yena. Azange ke nijonge lo hlobo. Usijoke. Ye. Yo. So ndabuyela etimini kunyaka olandelayo. And ndadlala 11 more years after kwakuthiwe ndimdala. Ah. Ndasetimini 11 more years. Yeah. Mos xa udlala ke ngoku le nto ndithi yetim kudlala ii-provinces, i-provincial. So iyadlala all over. Currently, i-national record of the most played yeyam. Hey, this is why silapha. Intoni leyo khakhe for umuntu onga-understandiyo ke ngoku ithini. So njengoba kudlalwe ixesha udlale Njengoba kudlalwa kaloku every year kupikwa itim. So kubalwa iminyaka ndisetimini. all right. So in most minyaka kuzo zonke ezi province umuntu odlale iminyaka emininzi ndini. Hayini. Akho award maybe yaphuma for loo nto. Ikhona uStokes kayithatha. Celebrate. Ikhona iplaque. Say okho ibakho iplaque. Yeah. Oh, ndayazi ke wina nezinto. Mamela, wena ke kule minyaka wayidlala, wawukhe wayenza into uyibetha ibhola iyongena kayi-1 hole in one. Kanye izinto ezincinci ezindlela ngazo ngoku. Hayi inzima loo nto leyo because kukho abantu abadlala o-8 years angabi nayo. Andandingena nayo mna. Andandingena nayo mna enandisikene little warmer. Andandiba ekhona tata. Hayi. Jonga kukhona la hole tata ipha. Kuba ipha ezantsi ngakwazi izindlu zipha. Straight. Yes. Bethe hole in one ba. Hayi Ubani? Hayibethe qhu. Ongena ndingabalekanga. not xa ingene phaa kulaa nqunyu nesanta yo hole in one leyo. Ayibethe yongena. Wow. Yes, yayibona mos that sense. Yeah. Kwanquba yabo mandiyibiza kahle into yoba ngabana yiyo possible for him. So
Yo, andiyazi uba bephepha abantu. Wavusa ke. Kuyavuswa novuswa nangoku. Xa ufake olintwana uthengela wonke umntu kaloku phaa Hayi, idrink. tatela Awuyaloo abantu nto? khona phaa. Ezazi badlala abantu phaa. But yho, ndikhumbula ndi-excited. Yangathi mosubona umuntu wesoka xa sikorile. Uyabaleka. Xa ndiyifakile andifuna uyifaka kwi-competition enkulu. Itheni? Oh, because Funeka uthengele wonke umntu kaloku jaske ndizimele bhetele. Ya. Hayi ndinazo ziyi-7. yo. Yokugqibela ndiyifake ngoku last month nge-21st. Oh. 21st. Yebo manje sengisokoqhoka. Yeah. Sengisokoqhoka. Yo, kaloku there was a time I was like, yo, anything endiyenzayo ndiya ngamandla kuyo. Ndingumuntu obaxayo mna. So, yo, hayi ndandikhe No, that's great. kakhulu. And ndizakhe ndibone with time into yoba ndizawubuyela njani ndithini. Ngoku ndahleka njengoba uthetha ke ngokuxuba kweset. Hayi ezam zixubile ke. Yeah. Hayi zixubile. Yeah. Bekhwele. No, zixubile kakhulu. Iminyaka yemka, you played long. Kake usinike i-achievements zokuqonda uba lena asoze ndilibale. Ndiyakubona apho uphethe into, ndibona nee-colours. What's happening with the medal oyifakileyo? Well, lena yenye ye-prizes zam like xa uthetha nge-achievements. Apha ekudlaleni ndidlala i-seniors. I believe endapha ndiba ne-friend from Czech Republic. Okay. Yeah. Wandi-invite uba ndiyodlala i-Czech Senior Championships. What? So ndayodlala ke Czech Republic ndiye kathathu actually. So le friend xa ikubiza ifaka nemali ofly ithini into yayazi uba kuyafly ithini? Xa ndizawuthetha inyani ukuya kwamqala awunawuze mos uye phesheya une-300 epokothweni. Ndiye ndine-300 andibhatalanga nix. Oh man. And the worst ke ngoku into sahamba, I think sasiye eMossel Bay. Ndavuka eMossel Bay ndaye eKapa. Ndaflya out from eKapa. Ndayiphosa iflight. You. Kwathini? Ndamaphandle e-airport zilapha iinyembezi uba ndiyaqala uya phesheya kwenzeka le. You. Ndamfowunela ke ndamxelela. But after an hour wathi ubhukhe the same flight ngengomso. Yo man. Andabisaya ndandizayolala eKapa eKhayelitsha. Hayi andabisaya ndabhukisha kwalapha e-airport. All right. Uba kuphunywa ngo-11 ndizayohlala ndilinde u-6 lo we-flight. Oh yes. Awufuni nix. Nix ephazamisayo. Yo. So ke ndahamba njalo. Hayi all 3 times zange ndikhuphe nesent. Oh wow man. Yeah. Zezitshomi ezirayithi ke sifuna ezotshomi ezo. Kakhulu. Usekhona nawo. As a result, because of him, mosicheck ikufuphi ndiyile Germany, eSlovak nase-Austria because neighboring countries. Yeah, ipassport yakho manje igximfisa. You andisavuyi into yoba ngabana you got to travel. Yes. You got to kwenza izinto ngegolf. So kungathiwa napha eklaleni hayi utapita hayi yena kayi uphele lapha eMossel Bay ngale hayi. So le championship ke ngoku it was 72 holes sadlala ke. Ndafinisha number 2. Into yenze I could have won it. Uyayazi golf kukho i-par 5 umngxunya ndimele uba ndifake i-5 kuyo ndafaka i-9. Yo, Ndoluza nge-2 shots. ngenxa yento ubani ucinga. Ngenxa uba ndibethele ehlathini ke kulo. Oh. Ndaluza nge-2 shots. But that is yenye ye-achievements zam to win something phesheya. Yo, so mamela ke ngoku leyana ye-seniors ifolsha yona under amatsha. Yes. Kukho like ngoku bendikubalela iteam kukho istages like your seniors, your super seniors. So your i-seniors qala mid-ends. ku-60 qala Qala ku-50 55. egolfini. Oh, qala ku-50 egolfini. Qala 50. Oh, all right. Oh, so It's 50 to 60, then from 60 be super senior. yes dogs uyisenior ngoba negolfini.
Yo, okay. No. Hey, ansavuyi man bangabana uyile apho. Yes. And wava kamandi kakhulu. And ndiyavuya nathi sifumana le opportunity. Kwenzeka yonke into eyenzekayo ke ngoku, but into ke ngoku xa uyithanda ilento and ufuna unikezela. You were saying something about helping abantwana. Yes. Kasinike more ngale program lena because ngoku sesithethela ngoku for uba ukhona umuntu othi hey man, guys, can I be part of this? Yeah. Guys, ngicela uncedisa apha. Ananto nayo eninzi but ndingenza kangakanani encinci. What's going on ngayo? EP kwenzeka ntoni? Into eyenzekayo ke ngoku ngale program iqale 2021. 2021. Yes. All right. So ndanezikolo ezi-4 elokishini. Imasibambane, Kwazakhele, Isithembile neMzomtsha. Zii-primaries ezi-2. Okay. Imasibambane neKwazakhele ndayiyeka because of ispace anayo indawo yokhotshela. All right. Because sisebenzisa ibala Okay. lesikolo Yes. for uqhubekeka lokho uba start. So ndayeka right now ndibusy ngeSithembile neMzomtsha. Nazo it doesn't say facilities azikho right because eSithembile ngoku sisikolo ibala noko likhona. Into eyenzekayo anqabile amabala elokishini, izikolo ezininzi zisebenzisela bala for soccer for and rugby. football. Ngoku likhuthukile ibala. Yo. So as a result ixesha elininzi abantwana bam ndibabethisa ibhola ibekwe etiyini. Okay. But the potential is there. Wow. Into eyenzekayo ke ngoku eMzomtsha ndinabantwana bayi-32. Yo. Esithembile ndina 18. These are, how ages is 10. I-age is average ku-13. Thixo le age abelungu ba sebevuthwa 12 to ngayo. 14. So average ku-13 yabantwana bam. But you swing bayibambile. Bayibambile especially ke ba-fortunate aba basesithembile because bakufuphi kum. Okay. Kule program ndisebenza 4 days. And bathi i-awara ke ngosuku. Now akunaze mosebenzisa i-awara nabantu abangakho. And I spend 2 to 3 hours now. Wow. And so ndiya eMzomtsha ngomvulo nangoLwesine ibe sisithembile uLwesibini noLwesihlanu. uLwesithathu ke ndiyaresta or sometimes ndiyayaka basesithembile indlela abayithanda ngayo. Istrato sam sikufuphi bayondilanda endlini. Bahamba bayondilanda. Coach Masi. Oh man. Yeah, so as a result bona bakhona aba progressa Kunabani. quicker kunabaya bangapha because ba spend more time bona. And nami ke because ndikufuphi ke ilunto ophuma ndiye khona. Njengoba ndisitsho ke ngoku siqale 2021 inoba only 6 of them bakhe baya once a golf course. Oh man. Abanye zange baye. And my worry ke ngoku xa bebetha nje bazawulahleka nzabaluza kaloku bazawuluza interest. The problem ke ngoku kuba transporter ubasapha. Ayikho imali to do that. And ngiyabhatala xa ungena pha. Funeka ubhatele ke ngoku phaya for because ikakhulu noba bangene golf course baye range funeka ndibhatele for ibhola. Yes. Once baqhele funeka bengene ekhosini funeka ndibhatele ke ngoku. Yo. Ay lena ndiyabawela kanti kukho umuntu whether kwicompany, whether ku-government, whether ngumuntu nje unemali okanye nomnye oyigolfa, whether useJoburg, useKapa, useDurban but usuka apha eBhayi. But uBhayi into ayivayo ngayo uba kuyabulawalana apha akasafuni niks emdibanise neBhayi. Ngoku xa ebona uba tyhini likhona mosithemba, I am hoping by there is someone omamele loo nto. Ikliye into yakho.
I think sizawubeka neenamba zakho apha ezantsi for someone yenze asinokwazi uphoswa nguwe. You have done so much. Udlale ngexesha le-apartheid throughout your life. Ndibona igolf qha. Like throughout, I mean from the age of 9 kukho into ekudibanisa negolf. Nokuthenisha oko i-golf, but yabona it's not because of wena uchoose ukwenza ezinye izinto. Siyayazi sonke uba kuduru ukwenza apho. Yeah. Ngoku kulate uba ungathenisha pro. If ingavela umgolf because ngoku andifuni into yoba ngabana sithi sithetha apha sithetha for abantwana abancinci. Kanti kukho umuntu othi hey man ndibawela umsponsor wena uthenise pro wena. Would you think ba usenayo energy at 61 for ba ungathenisa pro uqhube? Ikhona, but Amandla. I feel the right upper. Okay. Ngifuna uproducer more than anything. If the tenisha pro, the tenisha as a teaching pro. Oh yes, okay. Hey. Hayi ke abahlali baphoswa ngumuntu apha kuwe. Ugovernment uphoswa nguwe apha. Bangabani ugovernment akenzanga nto bafuna utakataka ngomngcwabo sabastopa pha. Bayayeza nuthetha apha. No, usinika amalungelo banika kule nizothetha. Makuyo ngoku. You know? Yayiva ne? Bafuna uzothetha phezu kwakho phayana kodwa ngoku bukhona besithi and wena ufuna for wena. You are saying for the kids. Yeah. Clear. Ngoku bendikunika opportunity ba wena bayipro uyayinqana naleyo ba andifuni mna. Ndifuna aba bantu. Can you imagine umntana ngo-2025 unomdla wegolf and lo mntana akayazi noba injani i-golf course? Sure. Yo, andifuni nozibiza imali ezityiwa kwa-government. Lena asifuni izi-billions apha, asizuthenga andizozibiza imoto ezithanda uxuthwa. Andifuni naloo nto leyo, andizobiza izibhedlele ezitheni-theni. Sithetha nabanye. This is powerful. Yeah. Yo, And once ke ngoku baye golf course, obviously ke ngoku by aba bantwana bam bayi-60 or 50 into eyenzekayo ke ngoku pe-golf course bazabonisa mos i-potential izabonakala the real Yes. potential then i-equipment izafuneka kaloku but lo ubonisa i-real equipment funeke naye i-potential funeke naye i-equipment ke ngoku ukuze azokwazi uyocompete. and we want them badlale kwi-level yo-tiger. Ewe. By the way, ngoku njengoba sisazi uTiger thina apha kubani odlalayo ngoyintontono. Because thina kasohlala sibiza uTiger kokoko. Ufumanisa uba umuntu nakwi-tennis uzawubiza umuntu owayedlala ngo-90 qombe hey hayi lo muntu akasayibukela i-tennis. Lo muntu angayifonini wayewine ngo-92 wena usakhwaza yena. Ukakuthenga kwi-tennis. Usabiza uTiger nangoku. You wayedlala ngo-19 lo muntu angayifonini hey. So at the moment ngubani ke who's done okanye oyi-champ? Orulishayo ngoku nguScotty Scheffler wase-US. And then Rory is never far. Rory McIlroy. Ndiqhelile igama likaRory yena ndikhele McIlroy ibizo is lona. never far, but Scheffler Kuye ubethe. hayi kuyiboss ngo. Yo. Hey bhuti, thank you kakhulu bangabana usinike le mizuzu. There is so much besinothetha ngayo here. Ndiyafuna ukuthi xana kusenziwa iifilm zaka Netflix, i-documentary nantoni kwenziwa ngabantu abenze ngohlobo wenze ngalo. I-golf as industry I can tell ke ngoba bayakwazi bona. Yeah. Thina abantu bangaphandle sothuke. But we want nabantu abangenzi golf bakwazi. So that as directors sithetha ngazo ngoku ezi companies zikwazi ukuthi hey man kudala le mali siya kwinto ethile asinoyithumela kwinto yakhe phayana lo bebiziyo man phayana sifuna londo leyo ngoku. We hoping that by doing this ibukele le episode ngabantu abantu kwi-companies when they sit kweza zinto bangahlali nje bangahoyi xa kuthethwa ngento ba i-CSI intontoni mabakhe bathathe ngoku nabo bathethe into bangabana guys senza ntoni siyikhampani because asiyihoyanga kanti bona ii-colleagues zabo they make sure ba ezama-CSI they go to kwizikolo zabantwana babo
but thina babethu abamnyama bahlala pha bezi-directors phayana bathi hayi wethu andinaxesela laa nto mna andifuni mna usa into elokishini igqiba itshiswe. Bayacacisa ii-directors zethu kwezi positions ba why bengazuncedisa abantu bamnyama ba sikho rayithi kaloku thina. So yena akazubiza into and then the next thing abantu bamnyama bayitshisa. Abantu bamnyama bahle nje bayatshisa Bathetha bayathini. Ewe ndibamamele nqoba iyalumeza laa thethayo lo mntu, you know, because yena akaziboni ephaa. Yabo, so yena basically uthi umuntu wethu okweza position andizunceda indlavini mna. Yeah. Ndimnyama mna but ke shama andisungabo, yabo, ndirayithi apha ebelungwini. So we are talking to you, we are saying please assist for the program ezinjeni for abantwana kwenzeke izinto, you know. Thank you so much Nabulela. Enkosi kakhulu. Ibhatyi xa siyivala ithi gqinini kula 3 years. Ibhatyi kaloku Kula 3 years, kula 99, Yes. 2000, 2001. ithi gqi apho. Ayincedana ngubani? Hayi, I'm Stokes undikhuphise ifihliwe. But mandikhuphe. No. Le episode ke siyabulela kakhulu, sifuna ubulela uStokes. uStokes nguye nomuntu usemane nileqa. Le episode ndiyafuna ukuthi apha sincedwe nguStokes. uStokes felt into yoba ngabana there's a good friend ebekumele uba siyayicelebrate. Yeah, I think. Isibulisele nam Yes. kwilantuka kubabukeli bakho. Look, Vovo, it's amazing that sizothetha ngoPeters apha ne. Because uPeters damazi through when. I think abantu abaninzi egolfini ndibazi through when, though ke waqala njenge-house on fire waphinda wazekela kuvisiteksi zakho. Yes. Damazi through when because one introducer kuFez. Oh yes. I saw uFezekile Kana edlala and I thought, wow, ukhona umuntu obethela kuyo. Wathi, yeah, ukhona. Icoach yakhe. Ndibuza ngubani lo? Yeah. Athi nanku nguPeters, you know. And that's i-relationship yethu yaqala ngolo hlobo. And I must say that I've seen golfers, including uFezekile Kana, may his soul rest in peace, struggle. Abantu abagood up on Bangabana. Especially Peters, I don't think ikhona ishot uTiger akwazi uyidlala that Peters akwazi uyidlala. Ikhona into became popular ya trender just recently. Apho uTiger wenza i-competition nenye emengenyawo waguqa ngedolo wayibetha ibhola yakude wayilanduka. The first person enambona esenza laa nto nguPeters wayenza kum ndikhona ndidlala noDipa. uDipa will tell the three of us eWarmer Country Club. So what I'm saying is that it's so sad that and I've tried to also assist especially ulanduka uFezekile indoba noko akwazi ukudlala kwi-professional landuka at a professional level. Because like Peters esitsho, golf needs a lot of financial support, resources ezingapha kumlingo, you know, so that umuntu akwazi ukuthi xa ipata afocus on ipatting engabe icinga into Batista one decade lam zawukwazi ulisupporta nang, you know. So there is a lot of ilanduka struggles that black golfers go through, and it's not that the guys are not talented. They're talented, it's just that there's no support, you know. And the golf needs that support in order for focus. So I would love if ukhona out there onokwazi uku assist in terms of resources. Sometimes we think that kukhutshwe imali, you know. I registered an NPO called Ingomso Lethu Golf Academy. Aim yayo was that let us take development yabantu bethu ezandleni zethu singasiko siyotshe belungwini all the time, but obviously I need umlungu, you know. Apho sasisithi masingayofuna khona imali ebantwini, because I remember ndise young xa ndifuna imali kutata like imali yokhwela ndiyotshe esikolweni. Tata once avela gama lethi imali aqonda Stokes kame ngemali. So ndafumana ngenye imini ndisebenzisa ibus fare wafuna uqonda imalini ndamnika okay if ndiyithenisha to like nditshintshe term ndithi bus fare nguye ozabuza imalini na. So the approach it was that
masijong igolf inida ntoni igolf inida impahla igolf inida equipment you know so igolf izonida ukutya let's go to imakers zempahla ye-golf you know so approach editors asinike ilanduka sotsho kwi-Strixon benze clubs you know basizama apha i-COVID yabetha so I would love to into bangabana uPeters I'm sure uzazikhupha ilanduka i-contact details zakhe umuntu ofuna umsupport asupport directly you know yeah angabe izisa kum but once again I want to thank you VO for the episode you know information zininzi i-photos zaka sort of i-pictures nyani ebezawubonisa bezayipaint ibe clear le nto ngoPeters we need to document ezinto so that sithi xa sihleli ke sibukele our own heroes singaboni sakwenza lo yeah so thank you I appreciate it thanks nakuwe so umuntu obukeleyo guys I'm inspired ndiphazamisekile ngento ba ingangokwenzeke something mhlambi ke andiyazi athatha how long but ndinxamile ba mazenzeke manje izinto so thank you to whoever bukeleyo and please don't forget to like and subscribe uphikelela podcast thank you so much I hope you enjoyile ke golf wazive rules and ngoku uzawuphinda ubambe zikhona ke I'm sure ne-lessons anozinika for umuntu omdala mhlawumbe uqumbe yinawe man usaniba i-director nguwe ngokuneentloni pha ukwazi noqhoka please umtatshe akunike ii-sessions anazi ke mhlawumbe bakho imithetho yoba bekumele une-license to do that or not but I know ba ugood xa ezakwazi utitsha abantu mna utitsha umuntu owayendititsha so you can imagine unjani ke umaster unjani umaster thank you so much sharp